Hello guys, appíng Mising réngam kumríksudung Oipuli Medok channel sokki. So, silo ngolu, nolu thumbnail dém kala kindung aipé, ngo Manoj Mili bulum amgat bokol gítak, kato ngolu amgat pénam kídí sé. Kaminam Manoj Mili bulu galla dubo, so bulum sin ngo dekhai biyé nolum, odokké nolu appíng skip mapé video som katíl dubilang. Amgat pén kídí dé gíangam dagbo. Amgat po enna. Amgat bo enna nani. Atta. Gatkoi. Hi. So, he bulu amgat pén kídí dé. Danger mépodung, odokké Oipuli bí yatté ludak gíyé gíyé émna ludak, ampil gíma taka finally silo edgap dantak bo bím. Odokké pura bím gatmai mane sang tíre somai mane bím rest amai nam bimai. Ipém gílu dane, émpé ngolukké nukuma gel durang mane. Manoj Milik dress dém kalu poto. Ngok dress dém kapoto tole ngo longpant ko momta kai ko longpant dé pura hokka bolap sexy nolu dung Facebook YouTube ko kangkai duba longpant dé émpila mane ngo ham gadu. Pejok pero yém na gatak bona. Pejok pero yém na gatak bona, odokké hoi ma mab lagi ma, odokké pura mane dhamakai silo gannam sé sokolang ami doye aru porok amin baboy aru bajabai hindu. Gatpodang. Aipé gatpoda. So guys, sang patak borok ké biscuit. Gadam ni. Guys, nolu ngok channel ém subscribe bilang, Manoj Mili émnam dém. Hampin video kabi yo. Yirkan yirkan na comedy video comedy kabi yo. Appíng subscribe bilang, odokké ngokkom hin appíng ayala subscribe bilang. Odokké video ngo hin bilang kumaldung baru so ngo video biti. Guys, yubbat so yebu ya putadung. Kapi lai ham momam lang so anam latu kumau. Sepena ko ki sep jep to kan. Guys, supak ngolu, odokké supak ngolu gílenyi kubo amgat kolo odokké. Hoggam sokola donam dém sin nolum dekhai ye, apin donam dém sin. Ké video som nolu katíl duto aru kapo kapo na. Acting ém kabe ye, ngoluk dus bí danger acting modak yirkan yirkan dopé. Ai dus. Hoba yirkan yirkan do dus ekta so ko. So guys, nolum aru ekta dialogue lubi number anyi ko, akon kama kondem. So guys, ngo nolum dialogue ako lubiye, dialogue mane aru hango ganam sokkon kindang. Ha alebok juta dém nolu mane air condition pé bonai lai. Hamna. Ham mituk dém gatpak lang, odokké alak dém omopa hampa gatkur ruglang, odokké direct ghumai luglang. Odo ekdom mane dhamaka. Wah, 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 kapin moja nai dia. Tale dé ngokké da akon dé ina, anyi dé ngokké. Odokké guys, saya okon kindang he, ngoluk mak peti ku dé. Pak gela ngo ham bomna gitang. Oke he, danger lagi da mane he bulu na. Abil basic guys yo pakula ha muja. Hang wa jodo muja na, mane ngo dan na mata kai he. Odokké upa dém ngo khai du na. Oke nolu oke peti ku do kolo. Oke peti ku dé he. Hey guys, odokké supak ngolu sa tíngap to bo, odokké sa tíngap gela supak ngolu ajok rest gela gílenyi kubo, gílenyi kubo nai du bo odokké. Kone bung ko ing ngolu sati tak ko so. Tubor borka bo piela. Pura dhamaka hai video sa nolu katíl lang. Video ngolu kato bi anyi la silo. Tokap silo. Amumbur. Guys, supak ngolu apin dubo. Tata. Dokpoda. Mongga bilam ka mama video ajo ko. Dus, dus ma cameraman pé imol ta, ka song la pindo dubo kato. Oi hai pé dokpoda kata. Porok do asida. Oke, dus win nang kan to. Yakalung, yakalung kandung. Abin. Yakaru ya ajo ko. Ayo guys, so supak dolu bye bye. Halo, dulu sulang kupa. Supak sokola loddubo guys, kato hango apuk loddung. Odokké mamu apuk loddung. Sa, sa, sa. Pura dokan dak baru. Namo, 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 namjer, namnyer, Isor. Namo! Nolu, okai, nolu kala Isor dupam namo, ayo kan, namo, namo. Guys, aipé dokan kang. Oké hém testing ké. Kurang ne. Inama. Hémpé dopola ta me aipé tani dolu dune. Are, dolu mulo. Guys. Guys, pura díngnama. Ngo doppo. Nagom doppoda. Malima. Mama doppodan. Danger doppoda. Begele sim aki dugya isang dolai. Dolai duk, aipé duk dop dodu tum. Monus doppodan. Doppo, doppo. E Bhogoban, doppo. Doppo. Ngoluk manam ko yummy, yummy, tasty, tasty. Ya, ya. Kaya, kaya, poisang ko, rel gari sana ye, buttum bullo mukum do, kani emit kayu lepto. Guys, irang lang doppo. Guys, tal jota kutak dung hang nang mai milbat dampé dong kin mam dang mol goma dorkar kama. Sito sima. Jota kutak dung tala bare mai gapak to nampa anda milbo dah ko isong.